Dinghpring ai hku sa hkrum na, living honestly. RVA Jinghpaw Nsen hpe hkap mada la nga ai Hkristu hta tsawra ai hpunau ni e, anhte a salum chyinghka ni hpe gaja wa yaw shada ai myit hte hpaw nna, Karai Wa n-gun atsam hte tsawra ai hpe hkam la ga, ngu nna tsaw shaga dat nngai. Dai ni gaw anhte shani shagu dinghpring ai hte sak hkrung ai ngu ai a lachyum hpe jawm sumru yu na ga ai. Dai majaw, anhte a myit masin chyinghka hpe dat tsang hpaw da ga, anhte a sak hkrung prat hta simsa ai hte kabu gara ai hpe mu la na matu, dinghpring ai myit hte hkawm sa ai a malai kaga n nga ai, masa hta n hkan ai Karai Kasang a tsawra ai hta myit magrau grang ai hpe nang lu la da ai rai yang, na a hkum hpe nang masha ni yu tup hkra nang shakut ra ai, myit ru myit tsang, buba ai lam ni kaw na lawt na ndai. Masha ni yu tup hkra nga shakut ai lam kaw na nang lawt lu ai rai yang, gaja wa ahkyak ai, htani htana hte seng ai, tengman ai lam a matu nang hta aten ahkyen hte n-gun atsam lu na ndai. Kasa Yaku ka da ai laika 1 daw kaji 26 hta, ngai gaw nawku htung shadik ai wa rai nga nngai, nga nna marai langai ngai myit nawng dam timung, tinang a shinglet hpe n chye hkan ai hte, tinang a myit hpe hkalem makau yang, dai wa a nawku htung kaman lila sha rai nga lu ai, nga nna tsun da ai. Nang hta na a salum hpe pyi hkalem kau na atsam nga ai hpe nang chye nga n ni? Dai lam hpe kasa Yaku aja wa tsun da nga ai. Ngai kalang lang kachyi kachyaw sha masu tsun kau ai wa, nye a makam masham pyi akyu nrawng n kaja ai tai wa sa ni? Nye a myit masin hta loi li maw sha kau ai wa, nye a makam masham mung atsam nrawng hpoi mat ai wa sa ni? 1 Samuela laika daw kaba 16 daw kaji 7 hta, anhte a salum gaw Karai Kasang a matu gade ahkyak nga ai ngu ai hpe madun dan na nga ai. Karai Kasang gaw masha mu de nna mu ai n rai, masha gaw ahpraw nsam sha yu chye ma ai. Karai Kasang chyawm gaw myit masin she yu ai. Na a makam masham gaw nang hkan sa ai hta hkan nna manu rawng nga ai. Na a ga si nang galaw ai ni, na a nsam ni gaw na a salum kata hta rawng ai hpe shadan shalen ya lu ai daram manu dan nga ai. Ndai lam ni hpe tsun ai shaloi, kasa Yaku gaw tinang tsun ai ga hte galaw ai amu ni gaw tinang kadai rai nga ai ngu nna myit la ai ni hpe sha-an nga ai. Shanhte galaw ai mai kaja ai bungli ni gaw shanhte hpe htuk shatsawm ya ai ngu nna hkam la ai ni hpe tsun mayu ai. Rai tim, Karai Kasang mahtan ndai mungkan a hkrang kasi hpe ga baw kaw nna galai kau ya nga ai. Salum kata hta rawng ai hte maren, galaw ai bungli hpe sha manu shadan ya ai. Anhte a salum kata hta rawng ai tsawm htap ai lam hpe madun dan ai shinggan na nsam hpe she manu shadan ai, salum kata hta na hkrit nem ai myit hte sung shaprawt ai ga ni hpe she shi manu shadan ya ai. Shi a Wenyi e tsawra let woi awn nna, jahpring shatsup ya ai kaw na pru ai, ngu ai makam masham hpe she shi manu shadang ya nga ai. Ya bai myit u ga, tinang hkum hpe tinang masu hkalem taw nga ai kun? Nang kadai rai nga ai hpe na shinggan nsam hte sha dawdan ai kun? Nang galaw ai lam ni hte na hkum hpe gara hku shabun ai kun? Nang Hkristu hte rau kanawn mazum ai kaw na pru ai mahtai ni rai nga ai kun? Karai Kasang a tsawra matsan dum lama ai hte Chyoi pra ai Wenyi a shatan shalen ya ai gaw, na ahkying aten ni hpe jahpring ya u ga. Akyu hpyi ga. Langai, dinghpring ai hku, asak hkrung ai lam hte seng nna, chyum mungga tsun ai lam ni hpe sumru yu ga. Yaku a laika daw kaba 1 daw kaji 26, ngai gaw nawku htung sadik ai wa rai nga nngai, nga nna marai langai ngai myit nawng dam timung, tinang a shinglet hpe n chye hkan ai hte, tinang a myit hpe hkalem kau yang, dai wa nawku htung kama lila sha rai nga lu ai. Lahkawng, nang kadai re ai ngu ai hpe shinggan hku mu mada lu ai lam ni hpe tam nga n ni? Nang galaw ai lam ni hpe nang kadai rai nga ai ngu ai hte shingdaw yu ga a ni? Hkristu hte nang kanawn mazum ai kaw na pru ai akyu ni rai kun? Masum, Karai Kasang nang hpe mu mada ai lam hpe chye la sani? Ya, nang du nga ai matsa hta, Karai Kasang nang hpe gade daram manu shatan nga ai ngu ai hpe madung ya rit ngu nna hpyi u. Shi a matsan dum tsawra ai hte chyeju nang hpe madun shangun u. Shi madun dang ai chyeju ni hta shamyet shanat hkrin sa la u. Hpungdim hku nna, dinghpring ai hku asak hkrung ai gaw, Karai Kasang manu shatan ai, manu dang ai lam rai nga ai. Dai Karai Kasang manu shatan ai hpe dingyang hkan galaw ai rai yang she, anhte kadai re ngu ai hte shabun nna, nga sa lu na rai nga ai. Anhte byin ging ai ngu nna shadu ai lam ni hpe n hkan hkrup kau na rai nga ai. Karai Kasang anhte hpe yu ai, mu ai hte maren, anhte nga sa nga yang she, shi a kasha ni a mauhpa manu dang ai lam ni hpe anhte mu chye la na ga ai. Na dinghpring ai hpe, na shinggan hte dang dawng ai lam ni hta grau manu shatan chye nna, na prat mung, prat dingnaw lai shai mat ai ngu ga, sumsing lamu na, na Kawa Karai Kasang a lai shai mat ai lam n nga ai, tsawra ai hta lawt lu ai lam hte, ba shamai la ai lam hpe hkam la lu nu ga. Mahkra lang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.